بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Wa ba'du. Allahumma faqihni fid dini wa alimni hikmata wa ta'wila. Allahumma jalni fasahatal lisan wa balaghatan fil kalam. Amin. Allahumma dzakirna bidzikri minhuma nasina wa alimna bidzikri minhuma jahilna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah thariqah qadiriyah naqsyabandiyah, mursyiduna wa murabbi arwahina Syekh Muhammad Abdul Ghal Saifullah Al-Maslul. Semoga dengan karomah beliau hidup kita senantiasa diaping, dijaring, dibimbing dalam keadaan eling. Amin. Al-Fatihah. Yang Allah muliakan, orang tua kita semua, guru kita semua, pengarsa Kiai Haji Abi Fauzan beserta seluruh pasukannya yang hadir, terutama ibu-ibu yang hadir pada pagi ini. Alhamdulillah ini yang hadir balita semua. Nah, seri balita, bayi di atas 50 tahun. Semoga yang hadir di sini semua kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat, amin. Yang menghantarkan kita ke surganya Allah Subhanahu wa taala, amin. Yang membebaskan kita dari segala dosa, amin. Membebaskan kita dari segala mara bahaya zahir dan batin, amin. Membuat kita bahagia di dunia dan akhirat, amin ya Allah ya Rabbal. Pagi ini kita akan membahas dan menegaskan kembali tentang satu hal. Mari berhijrah kepada thariqah. Mari berhijrah kepada thariqah. Thariqah teh bahasa ilmu, bahasa sehari-hari mah kita menyebut torekat. Bahkan ini menyebutna tarekah. Punya anak cantik gelis sampernik nokneng tapi can laku, disebutna teh mun di Jawa jomblo, mun di Subang jamla. Cek ninina cik datang ke kiai, kenapa? Neangan tare geus kolot geus nini setil keneh karena urusan dunia, cing atuh ditarekahan. Jadi kata tarekah itu sebetulnya dari kata thariqah. Kenapa kita harus berhijrah kepada thariqah? Ya, ma, ibu, nini, ma icih, ma oco. Aya ma icih. Ya, Islam itu ibadah yang agama yang sempurna. Siapa yang menyatakan begitu? Allah. Pada wahyu terakhir yang disampaikan kepada Rasulullah Muhammad, Allah mengatakan, Muhammad sampaikan, al-yauma akmaltu lakum. Bukan lakum dinukum. Itu sok tabrakan kayak gitu kan. Al-yauma akmaltu lakum dinukum waliyadin. Bukan begitu. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama din. Pada hari ini kata Allah telah aku sempurnakan. Apa yang sudah disempurnakan? Islam sebagai agama penyempurna dari Islam yang sebelumnya. Islam yang sebelumnya sudah sempurna pada zamannya. Zaman Nabi Adam Islam, Idris Islam. Awas jangan sampai kita berpendapat bahwa nabi-nabi itu membawa agama selain Islam, bahaya.
Nabi Ibrahim mawa agama Yahudi. Yahudi bukan agama, itu nama suku. Ibrahim itu dia adalah seorang muslim dan seorang yang hanif. Apakah Nabi Isa membawa agama Kristen? Tidak, dia membawa agama Islam. Hanya orang-orang menyebut pengikut Nabi Isa disebut Kristiani, agamanya Kristen, padahal bukan. Semua nabi-nabi itu membawa agama dan sempurna pada zamannya. Pada zamannya. Dan kalau di sini ada umat zaman Nabi Adam mah, ayah ini di zaman Nabi Adam ini. Ayah, baru jadi fosilnya. Iya. Nah, pada zaman Rasulullah, berbagai kekurangan-kekurangan yang ada, bahkan ibadahnya zaman-zaman yang lalu itu, zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Adam, zaman Nabi Idris, itu kan banyak ibadah-ibadahnya itu berat sekali. Dikira roti tawar, ternyata tisu. Nah, gitu nih ngai mata lebokeun maksudnya. Lihat si kalomeran kayak S Channel Elizabeth. Ibu-ibu udah sarapan? Nah, belum bunyi. Udah sarapan belum? Ada yang udah, ada yang belum? Ya nggak apa-apa lah, beda kicupnya. Becan sarapan mah nunutan. Ayo nutos sarapan kumaha? Sare. Apa kita mah ilmu padi, makin berisi makin nya. Jadi di usia teh lain jag-jag tapi ya gitu. Ya, Ibu, Islam pada zaman nabi-nabi yang lalu berat kok. Sholatnya aja zaman Nabi Musa 50 waktu, 50 kali. So, Ibu 5 kali ya pun tempat geus cangkeul tuhur. Zaman Nabi Muhammad disingkat 5 kali saja, duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Eta ge bari keneh loba belang bentong, belangna 3, bentongna 2. Ya. Jadi pada zaman Rasulullah yang luar biasa disempurnakannya. Pertama, adabnya tidak pernah langsung diturunkan. Umat zaman dulu doraka langsung diadab oleh Allah. Perlu dikasih banjir. Perlu ditenggelamkan. Zaman Nabi Muhammad enggak. Sok ibu-ibu ge salakina daroraka antepane ku Allah. Bahkan nu doraka mah disungkun mah. Nu balaleung harta ya, nu loba harta teh ya. Cek ibu teh pan, heuh si eta tara salat, tara ngaji, tapi ternyata duitnya banyak. Mending tengah ngaji teh salat gitu supaya duit banyaknya. Halo, ibu salat duha tapi kadang laktarang, apalagi di sini Amalia duhanya 8 rakaat. Nah, hutangna loba. Halo, dia lupa bahwa pada zaman akhir zaman ini nikmat Allah itu luar biasa. Di antaranya umat Muhammad azabnya tidak pernah dibayar kontan di dunia, diringankan. Sholatnya juga ringan. Nah, itulah kehebatan dari agama zaman Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi. Nah, Islam ini sudah sempurna. Kesempurnaannya itu karena mengandung 4 unsur. Hiji aya unsur syariatna, 2 aya unsur hakikatna, 3 aya unsur torekatna, 4 aya unsur ma'rifatna. Gembleng ngajadi hiji, itulah yang disebut dengan sempurna. Umat Nabi Muhammad, kita semua punya badan, punya roh. Dan badan ibu juga meskipun sudah balita. Ingat balita nu tadi? Bayi di atas 50 tahun. Ya. Tapi dalam mana nama masih ada apa? Ruh. Makanya jangan khawatir nanti. Ketika ini semua jadi ahli surga, amin. Wah, aya nini-nini di surga mah. Halo? Karena tubuh, mohon maaf, yang sudah keriput ini, tong tarik teuing. Yang sudah imut-imut ini, ya, itu semua dikubur di tanah. Yang kesana adalah ruh. Ruh itu sama semuanya dalam keadaan muda, jag-jag belejang. Jadi ayeuna emak wih ti dieu ngeunteung, geus nini-nini, keun wae. Halo? Nu penting mah hirup keneh nya teu. Aya nu geulis tapi teu hirup keur naon? Ibu punya suami gagah kasep ngalempereng-lempereng juga Arjuna tapi teu hirup keur naon? Jangankan suaminya teu hirup, burungnya tidak hidup bermasalah.
Makanya ada jamu disebut kuku bima, itu singkatan kurang kuat bini marah, kuat dicarekan, kuat dititah gitu. Ya, jadi ruhaninya ini, nah hebatnya umat Nabi Muhammad, ibadahnya pun antara jismani dengan ruhaninya dilengkapi, dibekali. Bahkan ibadah untuk ruhani itu harus lebih diutamakan. Nah, nu tadi itu ya, kenapa kita harus berhijrah kepada thariqah? Karena selama ini kita itu lebih banyak mengurus badan satu, padahal awak mah badan ditinggalkan. Halo? Halo? Percaya sok. Awak mah bakal ditinggalkan ibu. Dalamun ibu tuh butuh keneh mah punten awak nunggus jadi nini itu nadi imah. Oh. Pakai topeng halus ya gini. Iya, tidak bisa. Badan ini akan ditinggalkan. Tapi manusia mati-matian mengurus badannya. Wios kesepuh oge da baheula ge ruruntuk ngora. Pernah ngora? Pernah jadi gadis? Pernah jadi nona-nona? Ayeuna jadi? Iya. Tapi pernah kan? Seiring berjalan waktu, yang namanya tubuh kita itu berubah, Bu. Ya. Baru ramat dedek sampai rupa hade, jak-jak belejak, hari itu kan dia sarantal sirintil, akhirnya mah pan lompat saeutik oge, geus ngek-ngekan. Ya, makanya jangan terlalu dipikirkan urusan badan ini, diurus bakal kok, diurus bakal kok, jor. Kalau topan geus, tinggal hiji jor. Apa? Sukuhut. Dari Sunda begitu banyak istilah, Bu. Aya maot, aya paeh, aya kojor. Aya dahar, aya tuang, aya lolodok, aya jajablog. Suur, Bu, suur. Kolot mah eukeur nu teu acan mah kok eta. Maka ketika kita ibadah itu hanya memikirkan tubuh kita saja, mohon maaf, disebutna ibadah syariat, lupa mengurus ada yang harus dibawa ibadah satu lagi yang ada di dalam tubuh kita. Apakah itu? Ruh. Ini ngeta apa? Dan balik ke Allah malain awak. Mata penghariwan teuing awak geus jadi nini keun wae. Halo? Ieu mah kana kaca, nini. Geus kudu jadi nini di tengah wae. Ya. Itu yang ada di dalam tubuhmu. Disinilah manusia khilaf dan lupa bahwa ada bagian yang harus diurus dengan ibadahnya pula, karena ibadahnya juga berbeda, tetapi tidak bisa dipisahkan dengan ibadah badan yang disebut ibadah dhahir. Pada pertemuan-pertemuan yang lalu saya selalu mengatakan bahwa ibadah ada dua, ibadah dhahir, ibadah badan, ibadah ruhani, dan tidak bisa dipisahkan karena sampai saat ini badan dengan ruhani kita masih menyatu, bukan menyatu, awas ya eta beda wae bahasa Indonesia bahasa Sunda. Mari kita menyatu, ngahiji atau gitu, masih bersatu tubuh kita. Kajian tinggal ini ayah etaan keneh manda berharga, naon eta ruh. Kajian ternolak tapi eueuh etaan aya hargaan. Itu dia. Nah, itu menghargaan rohani. Ternyata manusia itu hare-hare saja bahasa India. Nah, makanya oleh Rasulullah ibadah dhahir dan ibadah batin itu tidak boleh dipisahkan. Ibadah dhahir disebutnya ibadah syariat, ibadah batin disebutnya ibadah hakikat. Nah, ini tidak akan nyambung kalau tidak disambungkan dengan satu ilmu yang disebut dengan thariqah. Gitu. Disitulah pentingnya thariqah. Jadi dengan belajar thariqah, kita menyambungkan ibadah dhahir kita dengan ibadah batin kita. Menyambungkan antara jismani kita dengan ruhani kita. Dah selama ini antara jismani dengan ruhani kadang-kadang teu nyambung. Jaka sembung naik ojek, nggak nyambung jek. Jaka sembung naik kereta mini, teu nyambung ini. Teu nyambung.
Betul Kiai, bahwa ibadah badan kita dengan rohani kita kadang-kadang tidak nyambung. Bukan kadang-kadang, lagi sering nama gitu. Ya awakna di dia setengah 10, hati nama buang geus lompat ke Tanjung Siap. Oh, ibu sholat di sini ungket-ungketan, hatenya mah teuing di mana? Hadir geus tahiyat. Atahiyat, nah geus tahiyat deui nya. Abay da isukan ge aya deui. Ning eta seuri. Ayo. Rumah sampai mikir aja. Kumaha tuh caranya mungkin? Nah, tidak akan bisa kalau kita tidak belajar toriko itu. Jelas. Itu sebabnya mari kita berhijrah kepada toriko. Kita sudah ada di dalamnya. Kita perdalam lagi. Jadi toriko itu bukan ilmu kabatinan. Awas. Ima diajar toriko sarwajeng kabatinan, sarwajeng ilmu dukun. Bukan. Toriko itu ilmu yang menyambungkan dari ibadah syariat kepada hakikat, dari yang nampak kepada yang tidak, dari badan kepada ruhani. Konsep apa yang menyambungkan dari badan kepada ruhani? Kolbu TH ngan hatena lain anu bisa disamel goreng. Cung kamari anu nampi hewan kurban. Cung anu kurban, cung nu ngadahar daging na unggul, cung anu geus ngadahar daging ngajerehem. Nah Kiai, lamun ibu ngadahar daging, begitu geus beres ngadahar daging, berarti eta kurbana daging. Aya Kiai anu kurbana ngajerehem, aya nah kuda. Nah kurbana ku kuda, sabab cenah ieu mah cenah di lembur cenah. Jadi lamun kurban teh si satok nate domba nate mun domba kudu nu halus, terus disampoan heula, terus dicukuran heula, terus dikerudungan heula. Padahal dombana domba jalu tapi dikerudungan. Halo, anu sok dikerudungan lalaki awewe. Atuh naha domba jalu dikerudungan. Jawabanana cenah si domba teh engke teh bakal kasep. Da ibu teh engke dina jamatan Sirotol Mustaqim nyukang eta bakal numpakan domba. Ceuk tatanggana atuh nyukang dina Sirotol Mustaqim numpak domba malila. Nah, gancang domba, gancang kuda. Oh. Meureun domba mah ungkleuk dihanapna neraka kitu liat dongeng teh. Nyamuning ku kuda atuh. Ay kuda mah batak lompat. Mata kurban nate kumaha cirina beres kadar daging kurban ngajehem. Apakah begitu? Tidak. Secara syariat daging domba, daging kurban, darah kurban tidak sampai kepada Allah. Tah eta hakikatnya harus tahu syariat dengan siapa menyatakan begitu? Allah. Layyanallahu luhumha wala dima'uha walakin yanalut taqwa minkum. Tidak sampai kepada Allah daging dan darahnya. Yang sampai kepada Allah adalah takwanya. Takwa mah teu beureum teu hideung teu tanukan, teu rangeteng teu. Apa itu? Hakikat takwa itu. Makanya kita ingatkan lagi, dulu saya mengatakan bahwa ibadah hakikat itu ibadah yang berbeda dengan syariat. Tidak ada rokaatnya, tidak terlihat, tidak terbatas dimensi ruang, tidak terbatas dimensi waktu. Itu pasti ibadah hakikat namanya. Itu. Dan hebatnya ibadah hakikat ini nempel pada ibadah syariat. Tapi karena kita belum belajar toriko, seolah-olah ibadah teh syariat gitu. Salat nu diurus teh cungkelik cungkedangna. Halo? Puasa nu diurus teh laparna hungkul. Ya. Kaji nu diurus teh mimiti berangkatna tepikeun ka aya manasikan heula nu diurus teh punten naon walimahna heula lamun teu walimah teh asa teu jadi ka haji aya teh bener geus walimah teu jadi tungtungna teh erapan ku tatangga tepikeun ka gantung diri na tangkal cikur era ku tatangga da urang mah nu diheulakeun teh syariatna. Jadi syariat memang ibadah yang terlihat. Tapi yang syariat, kalau tidak dicantolkan dengan torekat, hakikatnya tidak akan terbawa. Hakikatnya tidak akan terbawa. Mana ibadah hakikat? Contoh, sabar, ikhlas, takwa,
Zikir itu ibadah hakikat. Itu ibadah hakikat. Ari sabar jangkung penek. Halo? Ari ikhlas sabaraha rakaat. Ari zikir kudu jam sabaraha. Ari syukur punten lalaki awewe. Tidak bisa kita jawab begitu. Itulah yang disebut dengan ibadah. Dan ibadah hakikat itu nempel pada ibadah syariat. Mana ibadah syariat? Rukun Islam yang 5. Syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Yang terlihatnya itu adalah ibadah syariat. Syahadat secara syariat yang terlihatnya adalah mengucapkan 2 kalimat syahadat. Maka lamun aya nu hayang asup Islam, syahadat itu sebagai gerbang dia Islam atau tidak. Bece misalnya punten geus kolot oge aya keneh nu naksir. Ngan hanya kal nu naksirna babah. Geus kolot geus aki-aki ngan beungar. Halo? Tapi punten masih keneh make kulup. Naonana etana nu 2 ons satengahna. Apan babah macan disunatan. Cek ece teh sok daek kawin ka abdi. Tapi punten disunatan heula. Kumaha cek si babahna? Hanya, kalau disunatan, sudah lihat maksudnya. Kan babah begitu nih ngomong. Hanya kalau disunatan, sudah lihat. Menang ibu hayang asup Islam teu disunatan. Menang deh. Menang deh. Halo? Nah aya nu meunang aya nu teu. Halo? Menang. Menang. Dan nu penting mah tiap arek salat bersih. Jadi kumaha lamun ayeuna arek salat ngabersihanana eta kupluk kayak gitunya. Nyawayana ku ece bawa ka WC. Bawa sikat kawat. Sihan sikat. Mantakan kudu disunatan kayak gitu supaya ulah ripu ece. Ayo. Islam tidaknya seseorang punten dulu itu kita menganggap disunatan. Ya enggak. Lamun teu disunatan asan teu dohir tak ngan hanya kalau nges disunatan loba anu murtad deui nges murtad eling deui hayang asup Islam deui berarti kudu disunatan. Insya Allah 2 kali murtad 2 kali asup Islam juga seef gitu. Secara dohir syahadat itu hanya diucapkan, secara dohir syahadat Islam itu paling tidak disunatan. Apakah tidak ada yang batinnya? Ada kernaon disunatan, kernaon ayeuna syahadat, tapi nu di jerona, qalbuna, hatena can bersaksi kepada Allah. Kadang-kadang syahadatna rusak eta. Salat itu ibadah zahir karena terlihat cungkelik cungkedangna. Tapi apakah salat hanya itu? Dan nu kitu mah punten, monyet di gede bage bisa dididik Bu ayeuna mah. Di gede bage aya sakola monyet Bu. Bisa aya nu gaduh monyet. Pilih wadah di sekolahkeun tamun pengaina tahun ajaran baru. Aya di gede bage. Ya, anu kara lulus 1 tahun, hargana 1,5 juta. Daripada ibu boga budak baong wae, geus mending meuli monyet nu di sekolahkeun. Anak ibu can bisa ngalah duit, si eta mah geus bisa sok. Maka lamun ibu hayang apal anu muja kana monyet dibere dahar ku monyet, eta di sisi jalani dug ceng. Monyet pementaan duitnya dicokot usaha kudu ngogana di dahar ku monyet teu sanu ngadaharna si eta nu belum monyet dibanding jeung anak ece nu ngariweukeun wae nya penting monyet. Bu, punten syahadat dan sholat itu kalau hanya dilihat gerakan siapapun bisa, tapi sholat mengandung unsur hakikat. Apa hakikat sholat? Itu makanya kudu belajar torikoh. Syahadat, sholat, zakat. Zakat itu hanya bagaimana mengeluarkan duit, mengeluarkan harta dari titik harta yang sudah nisab. Alhamdulillah itu nisab. Tungtungna teu zakat. Ya, ayah jadi panitia zakat, duitnya dipakai beli jaket, itu yang jadi masalah.
Zakat hanya sekedar mengeluarkan harta sebagian jika harta itu sudah nisab. Hanya itu. Salat, zakat, apalagi? Puasa. Puasa itu secara syariat, secara dohir, bagaimana menahan diri dari makan, minum, dan hubungan suami istri. Kalau masih, pan iman ini, itu kudu dicari tahu. Dari mulai fajar, dari mulai waktu subuh sampai kepada kalau hanya menahan makan, tidak minum, punten, jangankan manusia, hewan saja bisa. Dan ada hasilnya. Contohnya hayam nogna, hayam megar, pengen netes, puasa 21 hari, Bu. Hayam itu. Bisa terpercaya, sok ibu sileung-leuman. Nog hayam 21 poe sileung-leuman, tong dahar tong minum. Ngap. Jadi anak hayam keluar menetes telur. Ulat yang tadinya menakutkan pengen berubah jadi kupu-kupu, puasa dia 41 hari menetes jadi kupu-kupu. Nu tadina bikasieun jadi bagus. Mantap lamun ibu bikasieun puasa we sugan we jiga hileud. Halo, megar. Jika orai tah. Orai lamun hayang ganti kulit, puasa. Emak ge mun hayang ganti kulit, sugan we jiga orai. Ini ibadah kalau hanya dilihat dari segi syariat hanya sebatas itu. Makanya ada orang yang sudah merasa berpuasa karena dia merasa paling lapar, paling letoy. Panu puasa mah kitulin cirina, letoy, kicup. Eta salaki ibu, pan pernah ibu katipu ku salaki ece. Nah, salaki ece gawe di pabrik. Ternyata gaji teh punten saminggu sekali. Bulan puasa lohor kene geus gajihan. Manehna ngagoda babaturanana. Bro, tinggal ieu naon? Duit euy. Kamu sudah gajian? Belum. Urang mah geus gajian. Urang nyimpang layu ka mana? Ka Subang. Maksud lo ditraktir ku saya. Lah itu kan bulan puasa. Bro, punten. Puasa mah bisa dikodok. Rezeki mah henteu sia. Maksud lo, geus urang mengkol heula. Kita suka melihatkan bulan puasa teh ada geninganan yang kayak cemen. Kepalanya mah enggak kelihatan, suku nama rantui di handap. Ternyata salaki ece. Dipikir-pikir iya juga sih. Puasa bisa dikodok, rezeki mah enggak. Boneh deui buan teu urang can gajian. Akhirnya dia belok, habek we dahar. Beres makan, bingung dia karena baru jam 4 sore. Saya harus pulang ke rumah. Dia sudah batal puasanya. Ngahulang cek babaturanana. Kunaon maneh ngahulang? Urang teh puasa euy, kumaha engke ka pamajikan ka imah? Ieu. Hese-hese teuing. Ai cirina nu puasa naon? Nu puasa mah nyaletoy garing bibirna. Atuh. Maneh ti dieu ka Tanjung Siang kan make motor? Heuh. Atuh pake motor helmna kaluhurkeun. Terus di jalan caga ke Tanjung Siang calangap mana yang pakai motor. Kira aku datang ke imah bibir tegaring. Datang ke imah bibir garing, panon celong, lempang raram piulan. Kira aku tadi gabruk ke majikan. Halo. Itulah ibadah dohir yang kadang-kadang bisa dikamuflase, bisa dibohongkan. Kan eta dan ngabohong haji begitu sing goreng. Banyak orang yang haji apalagi pada zaman Covid. Punten, waiting listnya masih 20-30 tahun, 3,5 juta jemaah belum bisa berangkat, Ibu. Sampai pada akhirnya lain ku Allah. Cenah, padahal mah ketentuan Allah keneh eta oge, dipilihan ku pamarentah, tak eta rugina geus jadi nini teh. Geus daftar haji punten yuswana geus kolot ku pamarentah disintreulkan wayahna nini nya geus we nini mah di imah jadi teu jararadi ka pekana. Halo jabani geus syukuran mata kula diulakeun syukuran teh kitu tidak jadi berangkat. Sekarang yang jadi berangkat ke sana apakah hajinya diterima oleh Allah? Belum tentu.
Bukan suudon, karena ada keterangan yang mengatakan bahwa di dalam riwayat ini disebutkan bahwa satu waktu ada seorang yang ahli ibadah, tiap tahun dia haji, tahun berikutnya jihad. Ibadah haji, jihad, ibadah haji, jihad. Begitu satu waktu dia ibadah haji, begitu selesai menunaikan manasik haji, tertidur, Bu. Di mana? Di Mekah. Begitu tidur, Allah memberikan mimpi kepada dia. Dia melihat dua orang malaikat. Aya dua malaikat keur ngobrol duaan. Nya keur ngariung juga kieu. Ngariung duaan. Ieu malaikat keur ngobrol, cek malaikat nu hiji ka malaikat nu hiji deui kat. Ka malaikat kat. Tempat ada malaikat ya. Kat anu haji ayeuna sabaraha? 600.000 amuing cek malaikat. Ieu malaikatna urang Tanjung Siang gitu. Amuing. Eta nu 600.000 ditarima henteu, tidak ada yang diterima satupun. Maksudnya tidak ada yang makbul, karena ibadah teh kan cuma ada dua, ada yang makbul, ada yang mardud. Yang makbulnya jadi sah, diterima oleh Allah. Cirinya setelah selesai melaksanakan ibadah itu berubah akhlaknya menjadi akhlak yang baik. Tah itu. Salat ibu makbul, diterima, jadi diterima oleh Allah, makbul hukumnya. Cirinya setelah sholat itu berubah akhlaknya yang buruk menjadi baik gitu. Baheula masuk ngecemreng wae ngomongkeun batur, ayeuna mah diganti ngomongkeun kahadean batur. Makbul nah. Baheula mah jadi nini teh punten belikan. Ayeuna mah teu belikan, pulung. Saruanya. Baheula mah can asup toriko, pagawean teh ngahuleng we ngitung-ngitung. Naon ieu? Ngitung-ngitung duit. Sieun teu kabagean, warisan, menyesali masa lalu. Ayeuna mah geus asup toriko. Alhamdulillah minimal muter-muter tasbih atuh jiga emak tadi. Allah. Baheula mah teu wau kana sajadah. Ayeuna mah aduh ningali sajadah teh resep naon? Sarena sajadah. Gitu lihat. Berubah dari yang tidak baik kepada baik setelah selesai melaksanakan ibadah, itulah yang disebut ibadah makbul. Kalau sekarang habis ibadah tidak merubah akhlak apa-apa, disebutnya ibadah mardud. Mardud itu artinya ditolak. Jadi ibadahnya sholat mungkin sampai hibentaran, tapi setelah sholat, nah akhlakna belegu kene, ngomong narungsem kene, kata tangga cedihan kene, karena kagorengan masih kene susuru untul na ari kana kahadean. Berarti ibadahnya itu mardud. Awas. Haji oge gitu. Haji oge gitu. Banyak yang haji ke sana, alhamdulillah di ditu mah soleh. Nah, lebar lamun teu soleh, sabab mahal. Nah, ari balik deui ka Tanjung Siang belegug deui. Bahkan tepikeun ka jadi leuwih koret, disebutna haji pedit. Ini karena yang diurus ibadah syariat saja. Banyak orang yang ibadah karena diurus ibadah syariatnya doang. Ternyata sodakohnya hanya pamer. Halo? Hajinya hanya rekreasi, pulang ke sini tidak memberikan dampak apa-apa. Karena dia tidak tahu bahwa di balik ibadah syariat itu ada hakikatnya. Ada sesuatu yang menentukan nilai ibadah syariat itu. Karena ibadah syariat tidak akan bernilai dan akan terasa hampa kalau tidak tahu hakikatnya. Siapa yang menyatakan begitu? Imam Abu Hanifah. Siapa Abu Hanifah? Ahli fikih, disebutna madhabna madhab Hanafi. Pan fikih teh aya 4 madhab nu masyhur, aya Hanafi, aya Hambali, aya Maliki, aya Syafi'i. Aya ibu madhab naon? Halo? Abdi ge Hanafi, hanap-hanap dekat tepi. Halo? Iya. Itu madhab fikih. Makanya ahli-ahli fikih ini sering saya tegaskan, jangan dikira ahli fikih itu bukan ahli toriko. Selama ini yang kita tahu bahwa ahli fikih itu ahli fikih. Kemana sejarah torikonya? Dihapus ke penjajah. Penjajah yang menghapus itu. Padahal Imam Ibnu Abu Hanifah itu adalah seorang ahli toriko. Bahkan dia mursyid toriko. Sampai dia berani mengatakan as-syari'atu bila hakikotun atilatun. Ibadah syariat saja tanpa tahu hakikatnya. Hampa, kosong, melongpongan, ukur capek. Emang ibu sholat capek, udah beda kicupnya yuk. Halo?
Lamun teh aku tatangga mah salat tadi akur-akur jeung rezeki dah yang eureun atuh. Nya anu tadi teh ya eceuk salat. Tambahan salat duha geus asup toriko, duha 8 rakaat. Nah, hutang tambahan gedean. Ai tatangga teu salat, teu torekat, teu naon rezekina sagala aya. Tani jadi, dagang mukti, anakna jalan lujur. Nah, hanya ini dia. Di balik itu hakikatnya ada apa? Karena ada orang yang diuji oleh Allah bukan dengan perkara yang tidak menyenangkan, tapi diuji oleh Allah ternyata dengan perkara-perkara yang menyenangkan. Karena itu ibu tong wakasiri kajelema anu ternyata ibadahnya jelek tapi ternyata rezekinya banyak. Bisa jadi itu yang disebut istihza. Istihza itu disungkun ku Allah. Engke sakali waktu bantatan dibeberkan ku Allah zonder permisi. Nah, kalau kita tidak tahu hakikat, maka kemiskinan, sakit, penyakit itu hanya akan menjadi sesuatu yang membuat ibu kufur. Pan hirup dengan cager jeung gering, beunghar jeung sangsara, boga duit jeung henteu. Tinggal ieu tina kiceupna. Antong tina kiceupna, tina keupatna antara nu boga duit jeung henteu. Beda di sadana ge. Mun anu boga duit keupat kadupak bajuna 1000. Mun teu boga duit saperak. Halo. Iya ibu. Kalau kita tidak tahu hakikatnya, hidup ini banyak tidak menyenangkannya. Padahal dibalik tidak menyenangkan itu, hakikatnya itulah ampunan dari Allah terhadap dosa yang dosa itu tidak tertebus dengan sholat tobat bisa jadi. Cuma nuju teu damang, gering fisik ya. Aya nyeri cangkeng, aya. Nggak apa-apa, nggak boga cangkeng. Nyeri suku, aya. Nggak boga suku. Lamun mung nyeri suku berarti atunya dah hirup mangan ukur sehat dengan ibu nyeri cangkeng. Ternyata dengan sakit nyeri cangkeng itu ibu banyak istighfarnya. Apa maksud Allah mah? Da baheula ibu keur jag-jag mah boro-boro istighfar. Nu aya teh salantal sirintil ka ditu ka dieu. Halo. Hakikate jiga kitu. Ece boga salah kita pernah istighfar cek Allah teh nyaeun keneh Allah mah sia jag-jag pelejag kakalah ngajago kitu. Boga awak rubak di dieu di gambaran Garuda padahal geus kolot aki-aki. Salaki mah eta pan peot Garuda teh jadi manuk piit. Teh daek istighfar kumaha carana dibere nyeri huntu ku Allah Subhanahu wa taala. Teu cager. Init ka Subang, init ka Bandung, ka dokter spesialis enggak sembuh-sembuh. Setelah enggak sembuh-sembuh, mimiti nama kukulutus keluar bahasa kebun binatang. Curi anjing setan, wah. Teu cager keneh wae. Lila istighfar. Astagfirullahaladzim. Cek malaikat, ning eta istighfarna keluar. Kunaon? Ku nyeri huntu. Ayo. Inilah yang disebut dengan haki. Mohon maaf ibu, ada dosa yang tidak pernah terampuni. Sholat tobat encan, kifarat belum. Ternyata diberi sakit yang sangat luar biasa. Tahu nggak hadisnya? Ada hadis yang menyatakan setiap denyutan sakit seorang mukmin ketika diterima dengan ikhlas dan ketika denyutan itu terasa, setiap denyutan itu menghasilkan istighfar, bertasbih, memuji kepada Allah, maka dosa-dosa yang belum terampuni rontok satu-satu. Halo? Jika ibu tak pernah istighfar kecuali ti tajong. Itu sing mineng we ti tajong na. Ngeloba istighfar. Seperti kita dikir, kan ibu tidak pernah dikir. La ilaha illallah kecuali aya lini. Halo? Atuh sing mineng we aya lini. Inilah kita pentingnya menguak apa yang ada di balik kejadian yang nampak ini disebutnya syariat. Di balik itu hakikatnya ada apa? Itu tidak akan terjadi kalau kita tidak ngaji thoriqoh. Jadi thoriqoh itu adalah jalan apapun yang menghantarkan kita dari syariat kepada hakikat, dari yang nampak kepada yang tidak nampak, dari yang buruk
kepada yang baik, dari yang baik kepada yang lebih baik. Itu bertorikoh namanya. Lain torikoh teh ngaji kebatinan, dan kudu ngaji kebatinan, da ibu-ibu ge ahli kebatinan. Masuk kabatin nih, atunya. Ahli kebatinan hungkul beda kiceupna. Itu secara kasarnya. Tapi yang dimaksud torikoh di dalam kajian-kajian kita adalah ilmu yang membuka apa rahasia di balik ibadah-ibadah syariat. Ibadah syariat nama parantos, ibu ge sahadat mah parantos, leres. Bisi teh acan sahadat kawin deui. Pandina kawin sok aya sahadatnya. Ajengan apan geus nini-nini atuh teangan deui aki-aki. Ajengan apan mah macan ka haji, kawin we ka Pak Haji. Engke emah naek Pak Haji maksudnya. Ahas. Ibu kalau secara syariat syahadat itu mengucapkan 2 kalimat syahadat. Tapi secara hakikat syahadat artinya bersaksi dan mampu menyaksikan apanya? Kolbunya, bahwa di sekeliling kita tidak ada yang kosong dari dat sifat asma af'al Allah. Secara syariat syahadat mengucapkan 2 kalimat syahadat yang artinya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, Rasulullah Muhammad adalah utusan Allah. Tapi syahadat secara hakikat bersaksi dan mampu menyaksikan bahwa di balik yang ada ini ada zat sifat asma af'al Allah. Kela nini ngahulang ini. Kieu ibu, seluruh yang ada di alam ini ada percikan zat ilahi yang disebut ruh. Di urang aya ruh namina ruh al-munazzalah, ada ruh kudsiyah, ada ruh mulkiyah, aya dina awak urang di jelema. Begitu kita nengok ke sebelah kiri, ke sebelah kanan, bahkan ibu ge mungkin miara aya sasatoan nu gaduh hayam aya. Nah, hayam ibu hirup make batu baterai. Nah, me ibu hirup make aki. Nah, pipiaraan ibu hirup make listrik. Henteu aya naonan? Aya rohan. Roh itu dari percikan Allah Subhanahu wa taala yang memberikan ruh yang disebut ruhul hayawan. Mata karirup, mata ulah heureuy kana sato teh. Pan pernah aya pelacur geuningan nu teh jadi asup kana neraka gara-gara nulungan gogog anu ti kecebur. Gogogna arek pae ditulungan terjadi. Dalam kisah yang lain disebut ada seorang pelacur yang nulungan gogog, yang gogog itu kehausan hampir mati. Lalu kemudian si pelacur itu dengan sepatunya diambilnya air, diminumkan kepada gogog itu. Ternyata gogog itu selamat. Hanya dengan menyelamatkan gogog, punten, si pelacur itu hapus dosanya, lalu kemudian dia masuk surga. Ini adalah kisah gambaran betapa ruhani itu ada dimanapun. Yang di hewan namanya ruhul hayawan. Mata kula sangeunahna kana sato teh. Geus puguh ka salaki ibu sangeunahna. Atau kasato-sato sing bager. Halo, ibu pernah mendengar ada sahabat Rasulullah namanya Abu Hurairah. Abu Hurairah itu lalalian. Hurairah itu dari kata kucing artinya. Abu Hurairah bapak ucing. Di urang ge aya nu resep kana ucing disebutna nini ucing. Itu Abu Hurairah. Dia kan suka menggelar jubahnya ketika ke air, aya ucing sare dirinya. Begitu mau sholat, dia tidak berani mengganggu kucing. Dia bukan melihat kucingnya, tapi ada ruhnya di situ. Ruh itu punya siapa? Punya Allah. Jadi dia melihat kucing, bukan kucingnya, tapi di balik yang menciptakan, maka dia tidak berani mengganggu kucing itu. Digunting jubahna. Supaya teka ganggu, lamun ibu lain nyokot tanako digebuk kucing. Setelah belajar toriko jangan begitu ibu, itu akhlak terhadap hayawan. Ayo siapa pernah salatan numang peng ucing, tangan ucing namburu sholat tobat, tangan ucing cing ngampura.
Allah. Ayo. Karena yang dilihat bukan tapi yang menciptakannya. Eta hakikat. Gitu. Nah, ucing bu. Beda deh tukang miara ucing mah gitu. Allah. Ibu ada satu kisah. Ini kisah percikan Wali Songo. Salah seorang Wali Songo dan Wali Sepuh. Dia menyamar jadi aki-aki, tapi membawa harta banyak. Dirampok bu. Anu ngarampok teh engke bakal jadi wali. Ngaran rampokna namina Lokajaya, Beranda Lokajaya. Beranda Lokajaya ini melihat aki-aki, ternyata bawa anak merekis. Dirampok si aki-aki, dirampok bisa aki-aki. Lawan eta aki, dayana naon ieu. Kadieukeun, dipertahankan. Moal ge dipertahankan cek si rampok, lamun bukan barang berharga. Akhirnya si aki-aki parepuat pasar bu, disungkrupkeun. Begitu disungkrupkeun, si aki-aki jatuh. Begitu jatuh, punten kedua tangannya meremas rumput. Dan kusabab tarik teuing si jukut na teh punten kacabut bu. Begitu kacabut jukutna, ceurik na si aki-aki eta. Cek si Beranda Lokajaya, ki-aki sia teu kudu ceurik kitu. Kadieukeun da eta nu dibawa. Sok kudu kadieukeun. Maneh moal dipaehan. Silakan kamu berangkat, sini kan, serahkan hartamu. Kenapa kamu mesti menangis segala? Jangan takut mati. Tapi kalau nggak diserahkan, wayahna dibunuh ku saya. Apa jawab si aki-aki? Ieu punten rampong, saya mah ceurik teh lain ku sabab nyeri, lain ku sabab sieun. Nah, ieu aya jukut anu kacabut. Maneh nyaho teh dina jukut ieu teh ada ruh, namanya ruh nabati. Dan dia sedang tumbuh di situ. Karena setiap yang ada, punten, disebutkan di dalam Al-Quran, ternyata semuanya bertasbih kepada Allah. Kita saja yang tidak pernah tahu. Setiap tumbuhan, semua jenis tumbuhan, itu bertasbih kepada Allah. Burung berbunyi, itu bertasbih. Kodok yang sedang berbunyi, itu bertasbih. Geledek saja di alam dunia ini ketika berbunyi, itu bertasbih kepada Allah. Kamu saja yang tidak tahu. Dia sedang bertasbih kepada Allah, gara-gara maneh nyuntrungkeun urang, kurang dicabut, rohna keluar. Eureun tasbihna eta aing mah ceurik teh ku eta gitu kata si. Kenapa? Karena dia melihat di tumbuh-tumbuhan itu ada ruh. Ruh itu percikan zat ilahi. Ruh apa? Ruh nabati namanya. Itu hakikat. Makanya kalau orang yang sudah berthariqah, dia itu tidak hanya akan melihat kejadian-kejadian ini yang tampaknya saja. Disitulah kita melihat kenapa kita diberhentikan dengan penyakit. Allah sayang, lamun emak teu digeringkeun, emak ngacacang wae. Halo? Karena Allah menciptakan kaki hanya untuk melangkah kepada jalan Allah. Ku emak dipake ngaramet. Halo? Tepikeun ka beak di sawah hirup emak, buah paeh nancep di sawah. Emak tahu enggak tadi kisah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Salah satu manakibnya tadi mengatakan di bait itu bahwa kenapa ada unta, yang unta itu kok bisa ngomong. Apa omongan unta itu? Karena Tuan Syekh pada waktu itu masih muda, dia tukang menggembala. Begitu menggembala, ada unta dengan kafilah yang lewat. Eta si unta eta ngomong ke Tuan Syekh, "Hei Abdul Qadir, pekerjaan kamu itu bukan tukang ngangon. Pekerjaan kamu itu harus beribadah thalabul ilmi." Kaget Tuan Syekh. Nah, unta bisa ngomong gitunya. Halo? Jigana lamun pare eta nu sok diramet ku emak bisa ngomong, "Emak mangpret di sawah." Cek pare teh, "Hei icih sia ngaramet teh sia mah." Sakitu geus lohor teh, lohor sia lohor. Ngomong eta teh ngan ma icih teu ngartieun gitu. Akhirnya dibejakeun mah kisah teh. Halo. Mang Udin keur macul teh. Eta belut rek dipancong ngomong, mata kieu lah belut teh nyeleupkeun. Udin siang geus lohor. Kalau mancongan wae aing salat ya salat kitu teh cek belut teh. Ngeuceut teu ngarti-ngarti atuh rek kumaha gitu. Mata kudu ngaji thariqah ge kitu tah.
Sama toriko itu dibuka bahwa syahadat bukan hanya sekedar mengucapkan dan bersaksi, tapi mampu menyaksikan bahwa di sekeliling kita ini tidak ada yang kosong dari zat Allah. Mau lari kemana? Pila kadar teka tinggaliku salaki jeung anak. Kenapa ece masih berani untuk berdosa dan berbohong? Ari Allah dikamanakeun toriko. Mata kalian bohong. Aduh Allah. Karena Allah lebih dekat dari urat yang ada di leher. Di dalam ada ruhnya. Ruh itu dari Allah. Selagi ece hidup, berarti koneksitas dengan Allah tidak akan bisa kemana-mana. Itu mah di GPS. Ini dengar di GPS. Di remote gitu. Remote teh mak teh disimpenan alat. Taku abdi. Cepret. Abdi gak tuh remote na. Manini lompat kemana wae kan nyahoan. Itu si Manini ngeskolot. Malah asup karena kuda rengong kemana itu. Kan nyahoan si Manini. Halo? Ya. Tah remote nada Telkomsel teh roh ibu ke atas. Maka ibu lari kemana aja. Tidak akan bisa bersembunyi dah ya eta tuh. Ibu lari karena GPS apa? Motor di GPS-an. Hari dina awak aya GPS Allah tuh apa? Paingan atuh. Halo? Dua. Sholat bukan hanya sekedar cungkelit-cungkedang. Sholat itu dari kata sholat. Sholat artinya menyambungkan apa? Menyambungkan antara jismani dengan ruhani. Ruhani nyambung kepada Allah. Maka ketika ibu sholat, kalau ibu tahu bahwa yang menghadap itu adalah ruh ibu, ibu tidak akan berani macam-macam dalam keadaan sholat. Makanya Imam Syafi'i mengatakan ketika sholat, mohon maaf, punten, gagal, tapi kan diatur Imam Syafi'i. Kamu lagi apa? Sholat itu sedang menghadap Allah. Ruhanimu yang menghadap. Bibirmu mengatakan, ini wajah tu wajihiyah. Nah, hari bibir ini wajah tu wajihiyah. Nu yang harus nah hate. Hari ibu sholatnya custos kemana-mana. Belegum ke Nabi. Kayak ibu datang ke gegeden, ke Menak. Ibu sedang menghadap kepada Menak itu. Maka ketika ibu datang ke situ, kan dengan hormat. Ibu tidak berani tengok kiri kanan karena dianggap suul adab. Menghadap Allah lebih daripada itu. Iya mari bibir ke sana, hari hati kemana-mana. Emang sopan seperti itu. Halo? Sahadat, sholat, zakat. Zakat itu menyucikan diri dari yang selain Allah. Nah, hati ibu punten kata Sayyidina Ali, qalbul mukminin baitullah. Qalbu seorang mukmin yang sudah ditalkin itu menjadi rumahnya Allah. Itu bahasa kinayah. Dan di rumah itu tidak boleh ada yang lain kecuali Allah saja. Kok ibu segala diasukeun model ayeuna we keur ngaji ge kadaharan diasukeun dibagikeun ngajina mah teuing. Ya udah kitu hate nu masih cus mah. Ya teh balik ka imah ceung meunang naon? Teuing urang mah kabagian masjid. Elmuna teuing. Mata ngaji teh tidak berbekas. Nah, kontrol tah hatena. Berarti euceuk ge menghadap ke Allah teh kitu. Beungeut we ka Allah, awak we ka Allah, hatena mah kamana-mani dan nu dihargaan ku Allah lain beungeut euceuk. Kajeun teuing euceuk geulis sapernik nok neng, hatena nyicing sila bengkok sinemah teu dihargaan ku Allah. Awas. Euceuk salat teh ka dong laktaran, teu inget ka Allah, dah hatena ka mana-mana. Euceuk ngan sadar ka Allah 1 menit, yang 1 menit itu dihargai. Kenapa begitu? Kontrol hatena. Da pantorohani maha pantorohani maha. Sedangkan hati ayat 3. 1 kolbun marin, awas. 2 kolbun mayit, 3 kolbun salim. Kolbun marin, hati yang berpenyakit. Eta tak ngaji-ngaji hatena mah kamana-mani. Matak ngaji teh punten udah teangan lain ilmuna, naon berkatna paingan kantongna galedeh. Halo, gitu we meureun ngaji teh paingan majelis taklim kemana-mana seragamna loba, nah akhlak kepangeranana teu robah, da ngaji torekat mah keur ngarobah akhlak pribadi ka Allah Subhanahu wa taala. Ajengan mani kitu-kitu teh euceuk teu meunang barang da pek teh ingat tapi ka bentet oge. Ngan hate euceuk paraban gitu lain beuteung wae nu diparaban. Beuteung mah moal dibawa ngan tepi ka kuburan. Bibir ece nu tepikeun ka cupak capek ka ditu ka dieu bari ngaji moal dibawa nu dibawa mah hate. Nah atuh hate ieu dipake ibadah ka Allah galeong deui, dipake ibadah ka Allah galeong deui.
ngaji ti baheula tepikeun kan ini. Nah, tapakna berarti hatena aya penyakitan gitu. Sok ayeuna gua datang ke dokter. Ubaran dah. Munafik, kedua, teu ikhlas, teu husu. Emang aja di dokter penyakitnya untuk obat itu. Atuh nah cerek berobat ka mana? Halo. Ini Bu, belajar thariqah itu sebetulnya belajar ilmu untuk membersihkan kotoran kolbu. Geus kolot mak keneh kana urusan dunia, lain mak kana urusan ibadah. Halo. Teu kabagian berkat ngamek. Teu kabagian berkah mah teuing. Halo. Dikir ngan saukur bibir hungkul da panonna mah ningali ieu teh aya kadaharan teu. Dah gitu. Ece eta aya naon? La ilaha. Ece kabagian naon? Bangkrok. Ketika kita main-main dengan Allah, maka Allah akan mempermainkanmu. Awas. Muliakan Allah, Allah akan memuliakanmu. Dahulukan Allah, Allah akan mendahulukanmu. Urus Allah, Allah akan mengurusmu. Matak cuma tapi ka ina ku sababatena panyakitan kene asa geus teu diurus ku saha, ku anak, ku incu, ku salaki, ku dulur. Tong nyalakeun anak incu, salaki jeung dulur da dina thariqah mah diajaran. Naon wae nu datang ka urang eta teh digerakeun ku anak ngabegegan ece, saha nu ngagerakeun anak? Minantu ngamusuhan ece, saha nu ngagerakeun anak? Atunah. Begitu kita belajar thariqah, kita tidak terjebak dengan proses, tapi terjebak siapa dalam dibaliknya. Eta. Kenapa sekarang Allah memperlakukan ece? Makin tua ini makin menderita. Tong nyalakeun anak incu. Kontrol ka diri sorangan. Kenapa Allah memperlakukanmu seperti itu? Itu belajar thariqah. Karena Allah sudah menyatakan, barang siapa yang datang kepadaku dalam keadaan berjalan, maksudnya tobat teh lalaunan kene, maka aku datang menghampirinya dalam keadaan berlari. Barang siapa yang datang kepadaku dalam keadaan sedepa, aku datang satu jengkal. Bahkan aku lebih dekat dari urat yang ada di lehermu. Bahkan aku tahu sebelum diucapkan apa yang ada di hatinya. Sok ayeuna ece bade kitu wae. Halo. Bade kitu wae. Nyarekan ka anak, nyarekan ka incu, nyalahkeun ka salaki, nyalahkeun ka pamajikan. Halo? Padahal itu semua adalah pembelajaran dari Allah. Supaya apa? Kita, kenapa Allah memperlakukan seperti ini? Perbaiki hubungan dengan Allah. Tidak akan bisa kalau tidak ngaji thariqah. Itu pentingnya thariqah. Makanya mari kita berhijrah kepada thariqah agar segala yang kita hadapi ini kita tahu di belakangnya siapa. Maka begitu ada orang yang membencimu, bubur balik ke Allah. Ya Allah, kenapa orang ini membenciku? Siapa tahu ada yang aku benci tanpa aku sadari. Ya Allah, kenapa engkau memperlakukan aku setua ini malah lebih menderita? Nanti kita akan sadar bahwa, oh, ini perhatian dari Allah. Bahwa saya ini selama ini mengabaikan Allah. Sehingga aku sudah tua diabaikan oleh Allah. Untung di dunia kene. Untung di dunia kumaha engke lamun geus maot ke alam kubur daging ge beda kicukna geus ngadeuketan eta. Ieu mah di sini mohon maaf mak sakit hati masih bisa kabur kata tangan ya enggak, tapi di alam kubur mau minta tolong sama siapa? Di alam kubur itu kita sendirian. Makanya disebutkan di dalam hadis bahwa bagi orang yang berthariqah dan di antara thariqahnya itu adalah mengambil sanad dzikir yang sudah ditalkin, maka dia tidak akan merasakan penderitaan di alam kubur dan ketika dibangkitkan. Sekali deh, bagi orang yang sudah ditalkin dzikir dari thariqah yang jelas sanadnya, maka jangan khawatir dengan penderitaan ketika di alam kubur dan ketika dibangkitkan. Amin ya rabbal. Mata singnyaan dikirna. Dikir yang mana? Dikir yang berthariqah tadi. Karena di alam kubur mak cuang ciung sorangan. Balik lagi kepada yang tadi. Bagaimana hati yang sudah menderita? Bagaimana hati yang sudah berpenyakit? Di papatahan kieu teh kakalah ngamek anu mamatahanana. Tah si ajengan eta mah geus ngomong teh. Ona we kitu. Aing nu ngarasakeun mah melotok kan ka ajengan teh kieu. Nafsu apa yang membuat becek begitu?
Halo? Nafsu apa yang membuat ece mak karena kadaharan, hari karena kadaharan akhiratnya tadi kirulu con. Nafsu apa yang membuat ece belikan? Halo? Sekali kagetrika pengajian teu datang deui. Nah, hari kana kuda rengong ditonton tapi kan di sisi jalan bebeakan. Nafsu apa yang sudah begitu? Ayo, tidak akan bisa kalau kita tidak ngaji tori. Bagaimana nafsu-nafsu itu menguasai kita, menghinakan kita? Insya Allah kapan-kapan akan kita bahas. Yang jelas bahwa mari kita berhijrah kepada Thariqah supaya kehidupan kita mulai terbuka yang hakikat-hakikatnya. Kalau sudah tahu hakikatnya, insya Allah hidup kita merdeka. Tidak akan dijajah oleh sakit, karena di balik sakit ada ampunan Allah. Amin. Tidak akan dijajah oleh kemiskinan, karena dibalik miskin dengan miskin membuat kita lebih dekat kepada Allah. Amin. Tidak akan tergoda dengan kekayaan, karena kekayaan itu hanya dipakai alat untuk beribadah. Amin. Tidak akan menyesal hidup meskipun sudah tua, karena tua itu adalah masa untuk segera menemui sang kekasih yang kita rindukan, Allah. Ya, apapun yang ada, dimanapun berada, kalau orang sudah berthariqah, maka yang ada adalah rasa hidup surga yang Allah hadirkan dari sejak di dunia. Allahumma sholli wa sallim wa barik, amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunji nabiyya min jamil ahwali wal afat, taqdina biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat, wa tarfa'una biha kala darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairatil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wadfa'na minal bala'il mubrom innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahi syafi, bismillahi kafi, bismillahi mu'afi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwal samiul alim. Allahumma tsabbitna fil iman, wa tsabbitna fil islam, wa tsabbitna fil ihsan, wa tsabbitna fit tauhid, wa tsabbitna fil ma'rifah, wa tsabbitna bil qouli tsabitu. Sok sasarengan. La ilaha illallah. Sekali lagi. La ilaha illallah. Satu kali lagi. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah. Al-Fatihah. Bibarakati wa karomati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.